20 Maर्ch 2022 Italyनि Bordeauxआव फुंआव सिरि-सिरि कयेकजना बरक मर्निं वाक खालाय दंग आर जागानि लामाव दै हिमनाय रक आल जागाव नुखा लामा किनारावनो खिख्लायजाक 4टा पलिथिन पेकेट कसम दै अमुका हायनु गुइ अ मर्निं वाक खालायनाय रक हायके अ जागाव केबो कुनु पलिथिन बेग खिबि गलांगलाक अ जागाव कुनुया कुनु मुंसा सुगले तंगना हिनै आ borok rok wansuk lai no logi no police rok no inform khlaika khulugui nayakarui hingke police rok bo inform manma logi no ar jagao phai sokpai mani yagulo kheno o polythene bag o tam tong hinui check khlaimani yagulo emon je manui nungnani nangkha o borok nungmani yagulo police rok ni sago kwchangma bothrai thaijakha a polythene bag o nugui mankha Athorota borok ni mang no tukra khe rajak. Obo nungmani yagulo police dakti no investigation no ongkhorkha. Investigation khalaimani yagulo saimankha o body part 26 bochor umorni khoroksa bwrui te o bwrui kuno normal bwrui ya bo adult film star bo Italy ni. Hingke sthungmung hingke obo se khoroksa adult film star bwrui omhaike sabo hal khlaikena tei oboni ukulok ni pura hijak kahini rok tamo o cases no tuyui no tinini story o first to last jora salainai hingke video no joya sak jora nai tongdi video no chengnani sikang jotono no koinani muchungo je ani channel o kotal hingkangke channel no subscribe khlai di tei ganani bell icon sinna bo tapok di tamni hingke jotoni slai sikang norin thani ani video songainai ni bagai hingke faidi bisi yang ayang kok sayakari video ni main point no tui kok salainai tinini o story o je sanani thangui tongo o story bisungo emon je twist and turn kuplung tongo o story ni kokrok no khnawi norok bo belai kheno wanajaknai Jodi poila no video killing no khlai amsuk jora nai no tongkhangke video no paithak eba keba in jora nai tongdi hingke opura kahini ni suruat ungo 1995 Italy ni ar jagao tongnai khoroksa couple ni nago khoroksa bwrui jerai achaikha te a serani bumung bumabukhan narakha Carol Maltese hinui te o cherai achai purungangke jotono thikthak hasa khushi no tongmani boroni family o phiaba bo tororok hingke no buma buphani kani kasara walaimung asani ni chengkha aboni yagola kheno walaimung kotor ungmani bagai buma bupha khoroksa tei khoroksa no divorce remani yagolo o cherai ni custody buma mankha Rang puisa biani yagulo buma single mother ni yagulo phano bwsano belai kheno kahama ke tori logri oi pusikha buma o bwsano hingke jora sok paikha 2015 afro Carol ni umor prai 20 bochor kahai wngui thangkha tei bo a somoyo college o porioi tongo a jorao bo saimankha mini boyfriend bai intimate wngmani bagui pregnant wngja khenui hingke o kogrok no tui bo bini boyfriend no samani yagulo bini boyfriend ni opinion te bini boyfriend decide nahaka o cherai no achai toli rok lioi chung family kahama ke tongnai hinui sakha aboni yagulo kheno Carol kubuni city o thangui khoroksa chela no achario kubuni city o thangui boroni cherai rok achaikha aboni yagulo boroni life bo belai kheno hasa khushi khlai no katioi tongkha phiaba 2019 salo bini logi o emon je gotna gotika o kogrok no tui norok bo wansuk mangalai event Carol bo a kogrok no wansuk jakya kubuni city o thangui bwsarok achaikha tei boroni family kwchang tongoi tongmani jorao Carol aro kaisa job khlaika part time job tei ar jagao job khlaimani jagao no khoroksa chela bai sinilaimani yagulo borokni hamjaklai bo thanglaika bwsabwtui tongmani yagulo bo o chela bai extra marital affair tongkha Carol aboni yagulo kheno bwsabwtui bwsaino khibui kubuni boyfriend bai ship wngui thangka alada jagao hingke jora sok paikha 2020 afro pandemic ni jora hingke a jorao jotoni no job thangui paikha
tei Kerol ni bo afro job kogui paijak bini bo. Job kogui paimani yagulo bini financial problem rok bo tei bo kwbang kuk wngui thangkha a jorao. Tei je Kerol ni boyfriend kwtal tongnai bini bo financial wealth rok hamya wngmani bagui borok khoroknoi no belai kheno bialo tongo rang puisa ni beparo. Aboni yagulo kheno decide khlaika borok kaisa YouTube channel khulungnai hinui tei o YouTube channel monetization ni hoite je earning wngnai o earning ni hoite no borokni nokni khorcho rok no bo chaloknai hinui uansukhlaikha. Aboni yagulo kheno borok YouTube channel khulukha but borok realize wngkha a jorao YouTube channel o klaisa khe YouTube khulugui monetization khlaiui earning khlainani amsuksa khlaiya hinui uansugui mankha borok a jorao. Tei aboni bagui no Kerol bini life o kaisa kotorma decision nahaka. Social media website o Kerol bini OnlyFans amo kahai account khulungnai hinui hinkhe norok uansugui tongkhana OnlyFans account tamo hinui. OnlyFans hingkhe kaisa website eba kheba application bo tongo ar jagao subscription khalainani nango nainani thangka hinkhe subscription khalainani nangnai je subscription khalainai rok bo je sanmani naini muchungmani obo joto phunuknani nangnai ar jagao hinkhe beba hamya omo kahai mamangno phunukjago hinkhe norok uansugui mankhana. Hinkhe OnlyFans website o habmani yagulo bo bini kaham kheno choliui tongkha ar jagao earning rok bo kaham kheno manui tongkha. Phiaba bini o profession ni bagui je new boyfriend tongmani obo bono chajakya wngui yakarui rwio. Aboni yagulo kheno Kerol je o profession no tui rang to kwbangma no ajiui tongo abono karui no boni bagui kwbangma photoshoot offer rok bo sokpaio. Hinkhe o photoshoot bo bini profession no khopjago nudity omo kahai photoshoot mamangno hinkhe norok bo uansugui mankhana bobo kahai wngui man. Hinkhe o profession tei photoshoot no tui bini thani kwbangma no earning tei rang bo abo wngui thangkha phiaba obono tui boni logi o kebo phano tongnani kwrwikha a jorao. Puila no bini husband tei bini bwsa no to khibini rwikha bo aboni yagulo new boyfriend mankha o new boyfriend bo bini profession ni bagui bono yakarui klangkha tabuk wngkha hwnkhe bo saichung no tongo. Aboni yagulo bo teisa haini hai kwtal city o ship wngui thango tei ar jagao bini je profession tongmani abono continue khlaiui no yakarui ar jagao samung khlaiui tongkha. Hinkhe o profession khlai tongmani jorao no debit bumungui khoroksa borok ni unknown number bai call sokphaio bini aro kaisa photoshoot khlainani bagui tei o photoshoot ni bagui rang kwbangma amount rwjaknai obo hai kok rok bo sajak tei o kok rok samani yagulo bo debit bai malainani bagui ongkhorui thango bini nokni simi. Debit hingkhe kaijak borjak bini bwsa bihik bo tongo bini umor wngkha 42 bochor. Phiaba bini profession bo haino adult photography rok no capture khlainani tei aboni bagui no bini o profession no Kerol no call khlaiui nuhun horkha. Hinkhe Kerol debit bai malaimani yagulo debit bono kwbangma amount rang pay khlai rogo aboni yagulo kheno debit tei Kerol kunui miliui borok a profession no samung khlailaikha. Haikhe borok photoshoot profession no samung khlaite David tei Kerol hamjaklai thanglaikha. David bo belai kheno kobor chaui thangkha Kerol ni hamjakmao tei David bini je bihik bwsa tongmani Kerol ni bagui borok no bo divorce rwui rokha Kerol bai tongnani bagui. Hinkhe oro uanajaknai kok hinkhe obosthe Kerol ni umor tongkha 25-26 omo kahai ni bisingo phiaba David ni umor hwnkha hinkhe 42 bochor kajak. Haifano norok khwnaui mankhana age does not matter himani kok no hai.